Es isch empfehlenswert, die unterschte paar Trieb vo ere Tomatepflanze z'entferne, well sie so weniger anfällig isch uf Pilzkrankheite. Die sìn nämlich da uf'm Erdbode und dur Rage spritzt dia Blätter uf und dann chönn sie sich schön verbreite uf de ganze Pflanze und dann, ja, isch sie einfach viel schneller hinüber vo de Braut- und Krautfäule zum Beispiel. Und wenn ihr die unterschte Blätter entfernet, saage mr so 30 bis 40 Zentimeter, àm Anfang natürlich noch nik z'viel, wenn sie noch kli isch, well sie brucht halt Blätter fer d'Photosynthese, aber wenn sie chli grösser isch, kann man da wirklich die unterschte paar Trieb wegnäh, tut de Pflanze guat und, ja, hander länger öppis davon, wie dass sie dann scho hinüber isch. Zeig's euch schnell. Einfach mit eme guete Messer da schön àn de Pflanze die unterschte paar Trieb entferne. So.